Selam. Mumlarımı yaktım. Ajandamı elime aldım. O zaman ne vakti? 2025 ajanda turu vakti. Bu ajandayı aldığım zaman defter turu çekmeyi düşünüyordum ama içini hiç kullanmadan çekmek istemedim. Önce biraz kullanmak ve içini doldurmak istedim. Vizyon panomu yaptım. 2025 hedeflerimi yazdım. Neredeyse bir haftayı da doldurdum. Bu ajanda ayın 30'unda başlıyordu. 30 Aralık'ta. O yüzden 30 Aralık günü heyecanla kullanmaya başladım. Şöyle aylık sayfaları da doldurmaya başladım. İlk defa hazır ajandada bu kadar çok sticker kullandım. Çok da mutluyum. Çünkü hazır ajandalarda dekorlama konusunda sıkıntı yaşıyordum. Haftalık kısımlar yatay olduğu için oraları doldurmak, böyle süslemek zor oluyordu. Özellikle doldurmak, günlük yapacak işlerimi nereye yazayım ya da günlük anlatacağım şeyleri nereye yazayım çok kararsız kalıyordum. Dikey ajanda kullanınca böyle hem dekor edebildim hem de işlerimi, bir şeyleri yazabildim. Ekstra arka kısmında da şöyle kareli boş sayfalar var. Buraya da böyle aylık dump, ondan sonra bir şey olduğunda, içimi dökmek istediğimde bir şeyler yazarım. Öyle kullanmayı planlıyorum. Detaylıca zaten şimdi videoda göstereceğim nasıl kullandığımı ve içinin nasıl bir düzeni olduğunu. Seneye yine ben bu ajandayı alırım diye düşünüyorum. Şu an için çok memnunum. Yani daha bir ay bile olmadı kullanalı ama aldığım ilk andan beri böyle çok beğendim. Çok aşık oldum. Bir de çok hafif. Sayfaları falan çok ince ve neredeyse hiç yer kaplamıyor. Şu an ben arkaya sticker doldurduğum için bir yığın dolusu. O yüzden böyle kaba duruyor. Normalde şöyle incecik bir defter. Çantada falan da hiç ağırlık yapmıyor. O yüzden favorim oldu şimdiden. Bu arada önceki videom hakkında da biraz konuşmak istiyorum. Ona çok büyük bir ilgi geldi. Çok memnunum. Çok mutlu oldum. Yorumlarınız için de çok teşekkür ederim. Orada yorumlarda böyle benim gibi ajanda tutan insanlarla falan sohbet etmek çok keyifliydi. Önceki videomda neredeyse 4 yıldır bullet journal ve ajanda kullanıyorum. Nelerden verim aldım, neler yaptım, nasıl kullandım, sayfaları nasıl doldurdum, ajanda doldurma fikirleriyle ilgili tüyolar vermiştim. O videoda amacım buyken bazı insanların gelip de videonun amacına değil de bana odaklanması beni rahatsız etti. Yani şey olarak değiştiremeyeceğim bir konuda bana yorum yapmaları çok gereksiz geliyor. Burada da böyle düşünen insanlar zaten hani burada kalmasını da istemem. Çünkü ben bir video izlediğimde orada bana ne katacağına odaklanırım ya da bana keyif veriyor mu ona odaklanırım ama insanlar gelip de tam tersi şeylere odaklandığında böyle anlayamıyorum. O yüzden de o yorumlara genelde cevap vermiyorum ya da bazen siliyorum. Yani birinin değiştiremeyeceği özelliklerle ilgili yorum yapmaktansa o videoda sana bir şey kattıysa onun için yorum yapmak daha normal. Yani neden de izlediğin bir videoda gidip de hiç alakası olmayan bir şey hakkında yorum yaparsın onu anlamıyorum. Yani bir sürü insan var. Herkesin farklı özellikleri var. Hepimiz aynı görünüşte, aynı tarzda ya da aynı ses tonuna sahip olamayız. Hepimizi farklı kılan özelliklerimiz var. Ve benim sesim de böyle. Ve sesimin de böyle olduğunun farkındayım. Değil, hepimizin ses tonu farklı. Ve bunu siz yapmadınız. Doğuştan böyle oldu. Yani sen oturmuşsun bir video izliyorsun ve videonun sonunda yaptığın yorum abla sesin neden ağlıyor gibi. Yani ne yapabilirim? Hani yapabileceğim bir şey yok, ne yapabilirim? Yani sesim böyle, yani sen bunu yazarak neden vaktini harcadın ki? Şu an geri videoya dönebiliriz. Ben bu deftere veda edemedim. Çünkü çok güzel anılarla dolu ve çok güzel kullandığımı düşünüyorum. Özellikle son sayfalarını zaten önceki videoda bahsetmiştim. Böyle haftalık kısımları dikey kullandığım için çok keyif almıştım. Zaten o yüzden de dikey ajanda aldım bu yıl için. Son Aralık ayının turunu yapmamıştık. Çünkü Aralık ayına girmeden önce çekmiştim bu videoyu. Aralığı çok dolduramadım bu arada. Çünkü çok yoğundum. Gerçekten Aralık ayı bir de çok uzun geçti sanki. Yani bitmek bilmedi. Bir sürü iş yaptım. Bir sürü şey yaşadım. O yüzden Aralık ayında çok fazla ajandama vakit ayıramadım. Buraya Aralık ayı için hedeflerimi yazmıştım. Yapılacak gerçekten çok işim vardı. Mesela vesikalık çektirecektim 26 yaşıma girmeden önce. 25. yaşımın son gününde çektirdim. Ondan sonra YouTube'la ilgili birkaç tane hedef koymuşum. Sadece 2024 ajanda turu çektirmişim. Bunu çektim. Ondan sonra vergi muafiyeti için görüşmeye gidecektim. Bunu yaptım ve çok şükür esnaf muafiyet belgemi aldım. Yeni telefon almak dedim. Şu an yeni telefonumla bu videoyu çekiyorum. Kendime doğum günü pastası yapmak dedim. 11 Aralık'ta benim doğum günümdü ve ilk defa kendime doğum günü pastamı kendim yaptım. Çok keyifliydi. Küçükken bir tane pasta yapma oyunu vardı, hatırlıyor musunuz?
işte internetin olmadığı zamanlarda. Ben o oyunu oynamayı çok severdim. Ama pastamı dekore ederken sanki o oyunu oynuyormuşum gibi hissettim. Çok keyifliydi. Yazıcı almak demişim. Yılın son zamanlarında zamlar geleceği için böyle büyük işte telefon, yazıcı falan gibi şeyleri alma hedefi koydum kendime. Biraz zorlandım. Şu an mesela büyük harcamalar yapamıyorum. Vizyon panosu hazırlamak dedim. Bunu da çok şükür yaptım. Bir yıl sonraki kendime mektup yazmak. Bu biraz şey oldu aslında. Zaman kapsülü yazdım. Senin Karameşe'nin videosuyla beraber. 2024 için yazmıştım. Şimdi de 2025 için yazdım. Kitaplarımı satışa koymak demişim. Bir sürü kitaplar vardı kitaplığımda ama mesela hani bir kitabı okursunuz ve dersiniz evet güzel bir kitap ama tekrar okumasam da olur. Özellikle deprem döneminde düşündüm. Evden hiçbir şey almadan çıktık yani. Ve ben onlara ihtiyaç duymuyormuşum. O zaman fark ettim. Onu okumak isteyen ya da şu an bir de kitaplar çok pahalı ya. Yani daha uyguna alabileceği bir fırsat varken insanların ben onları neden kitaplığımda tozlandırıyorum? O yüzden seri olarak biriktirmediğim, üzerine böyle detaylı notlar almadığım kitaplarımı satışa koymaya karar verdim. Şu anda işte fotoğraf çekimlerini yaptım. Y ile başlayan uygulamaya yüklemeye başladım. Bir sürü kitabım var. O yüzden hepsini henüz yükleyemedim. Yüklediğim zaman belki burada da shorts kısmında duyurabilirim. Bayağı bir iş dolu farkındaysanız. Yani süsleme falan çok az yapmışım. Bu benim yeni teşekkür kartım. Aşırı tatlı oldu. Yeni tasarımıma bayıldım. Yapacağım daha bir sürü şey var gibi geliyor bu ajanda içinde ama şu an için bu kadar. Burada bitmiş oldu. Bu yıl ajandamı dolma kalemle doldurmak istedim. Bayağı bir süre dolma kalem araştırması yaptım. Bir sürü kaliteli, güzel dolma kalemi de buldum. Kullanıp kullanamayacağımı görmek için önce bütçeye uygun bir dolma kalem almak istedim. O yüzden Platinum Preppy'nin 03 ve 05 ucunu aldım. Ajandayı kullanırken genelde 03'ü kullanıyorum. Daha ince yazıyor şu şekilde. Şöyle kartuşu var içinde. Çok kolayca dolduruluyor ama bu kartuş bittikten sonra mürekkeple doldurmayı da öğrenmek istiyorum. Bu arada dolma kalemle ne kadar uzun süre yazı yazarsam yazayım elimin daha az yorulduğunu fark ettim. Çok akışkan, çok rahat yazılıyor. Kağıt da özel bir kağıt olduğu için ikisi bir mükemmel bir match oldular. Her açtığımda gözümün önünde olması için vizyon panomu ilk sayfaya yaptım. Ajandanın girişine böyle kendi fotoğraflarını ve stickerlarla işte yazılarla falan süsleyen ajanda fotoğrafları gördüm. Ben de öyle dekor etmek istiyorum. O yüzden buraya fotoğrafımı yapıştıracağım. Burada her yılın böyle bir takvimi var. Burayı nasıl kullansam diye çok fazla düşündüm. Bayağı bir Pinterest'ten Hobonichi'nin kazın modelinin ve fotoğraflarına falan baktım. İnsanların nasıl kullandığına falan. Özel günleri vesaire eventları yazdım. Şu kalan boş kısmı da habit tracker olarak kullanmaya karar verdim. Yıl içinde tüm alışkanlıklarımın ne kadar ilerlediğini görebilmek de güzel olur diye düşündüm. Oraya da şöyle yazdım. Burada da yine aylık kısımlar var. Ondan sonra böyle aylık planlama kısımları geliyor. Tüm yılı ard arda yapmışlar. İşte Aralık ayına kadar böyle devam ediyor. Ondan sonra şöyle bir kısım var. Ben burayı henüz doldurmadım. Aklıma bir şey gelmedi. Belki işte içerik takibi falan yaparım. Burası da böyle artık haftalık kısımlar. Buradan sonra sürekli haftalık olarak aylar devam ediyor. Burada işte şöyle ayların sayısı yazıyor. Şurada haftalık kısımlar. Aylık kısımda bu ay böyle buraya bir tane sticker yapıştırdım. Okuduklarımı, bir şeyler olduysa onları, böyle özel anları falan yazmayı düşünüyorum buraya. Haftalık kısmı da böyle kullandım. 3 arkadaş aynı ajandayı kullanıyoruz. Nisa mesela çok güzel doldurmuştu buraları böyle stickerlarla. Çok tatlı şeyler yapmıştı. Da yapıştırdığım stickerlar yaptığım işlerle falan da ilgili oluyor. Mesela bu hafta Spider-Punk stickerının tasarımını yaptığım için buraya arkadaşım Yaren'in stickerını yapıştırdım. Bir de şöyle çilekli bant yapıştırdığım için genel olarak işte çileklerle falan dolu bir sayfada yaptım. Noodle yemiştim. O yüzden buraya noodle sticker yapıştırdım. Gece saatlerine 1, 2, 3, 4, 5'e ben işlerimi sıralıyorum genelde. Ondan sonra sabah 8'den itibaren oraya yapacaklarımı falan yazıyorum. Planlarımı yazıyorum. Ben bunu tam böyle saatli planlama olarak kullanmadım henüz. Sadece bazı sayfalarda öyle yapmaya çalıştım. Bunu da yavaş yavaş öğrenirim diye düşünüyorum. Şuraya böyle kalın puntolarla günlük adım sayımı yazdım. Şuraya da uyku takibi yapmayı denedim. Şu sıralar uyku düzenim çok kötü. Geceleri çok geç yatıyorum ve öğlen işte 11'de falan uyanıyorum. Ya da 10'da zor uyanıyorum falan. Yani en erken 10'da uyanmışım bu hafta. O yüzden bunu düzenlemek istiyorum.
Bu hafta Haikyuu ile ilgili tasarımlar yapmak istediğim için biraz Haikyuu stickerları koydum. Bunu arkadaşım Bahar çizdi. Bu da Zeynira'nın stickerlarından. Bu da KitKat Shopping'in Luguang stickerı. Linkley'in yeni sezonu çıktığı için bu hafta da 2. bölümü izlerim diye düşünüyorum. O yüzden 2. bölüm için böyle bir Linkley sticker yapıştırdım. Bu haftada da 2 arkadaşımın doğum günü olduğu için şöyle bir kek sticker yapıştırdım. Haftalık kısımların sonunda böyle kareli sayfalar var. 64 sayfa kareli şey varmış. Şöyle rakamları yazıyor. Karelerinin böyle küçük olması, her sayfanın planlama kısmının bir kareli olması benim çok hoşuma gitti. Ben kareli defterlere bayılıyorum. Burayı böyle kalem testi olarak kullandım. Şu en arkadaki cepli kısma da kullanabileceğim, sevdiğim stickerları, bu ajandayı kullanırken dekor edeceğim stickerları koydum. Şöyle not kağıtları falan da koydum yapılacaklarımı yazmak için. En arkada böyle bitkili bir kısım var. Burası çok tatlı. Belki ileride buraları yırtıp kolaj yapabilirim. Şöyle 1, 2, 3, 4 sayfada böyle bir kısım var. Burayı da izlediklerim, okuduklarım falan filan diye ayırmayı düşünüyorum. Buraya izlediklerimi falan yazacağım. Burada şöyle bir şey var. Bunu da henüz planlamadım nasıl kullanacağımı. Burayı da planlamadım. Ben buraya wishlist yaptım. Almak istediğim ya da yapmak istediğim şeyleri yazdım buraya. Sonra da onların fotoğraflarını böyle yapıştırdım. Burada 2025 için hedeflerim var. Arkadaki kısmı görmeden önce okuyacak kitaplarımı, işte izlediğim dizileri, filmleri falan yazma sayfası hazırlamıştım. Ama sonradan işte arkayı doldurmaya karar verdim. Buraya da ürün tasarım fikirlerimi yazacağım. Buraya YouTube'la ilgili fikirlerimi yazacağım. Daha henüz diğer sayfaları da doldurmadım. Çekmemi istediğiniz, izlemek istediğiniz video önerileriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Onlara öncelik verebilirim. Umarım ajanda kullanımı hakkında size fikir verdiğim ve keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere.